All right, ladies and gentlemen, we're having a lesson on pronunciation from lesson 8. Esto es una lección acerca de la pronunciación del nuevo vocabulario que estamos viendo en la lección 8 del libro Side by Side. Ok, entonces la primera columna, el primer listado que tenemos aquí es belt, que es faja, skirt, falda, shirt, camisa, coat, abrigo, jacket, saco, suit, traje. Belt, skirt, shirt, coat, jacket, suit. Del otro lado, tenemos las palabras con la S normal, el sonido normal. Pants, socks, dress. Pantalones, calcetines y vestido. Pants, socks, dress. Y por último, tenemos las palabras con el segundo sonido de la S, un sonido vibrante. Jeans, pajamas, shoes, blouse. Jeans, pajamas, shoes, blouse. Jeans, pijamas, zapatos y blusa. Okay, entonces, estas palabras son las que vamos a tener que practicar con la aplicación de Else Speak. Una captura en la que aparezcan estas, otra captura en la que aparezcan estas otras y la tercera captura en la que aparezcan estas.